Jika seorang tidak dapat restu dari kedua orang tuanya, dan apakah restu kedua orang tuanya sangatlah penting? Penting, hai bangai, hai. Kan trok keunan ngon. Nyan jak tanyong, ka cukup bangai. Masa doa ureueng chik hana peureulèe, ka brat jih. Dan apa hukumnya jika seorang tersebut tidak mendengar apa yang dikata oleh orang tuanya mengenai restu? Ipeugah, geupeugah lé mak, geupeugah lé yah, "Hai aneuk, bèk ngon nyan kameunikah, kamita laén mantong, ilôn barangkali jeuet pokok jih bèk nyan." Dudoe teuh kamita laén, geupeugah lom, "Hai nyak, kamita barangkali jeuet nyang bèk nyan." Ka lhèe blah boh bèk nyan. Nyan payah tatanyong bak ureueng chik geutanyoe nyang peureulèe droen pakriban, phon na bak droe. Tanyoe aneuk inong ataupun agam nyang taneuk meunikah, nyoe lôn peugah bak ureueng droeneuh nyang gohlom neuk meunikah. Doa ureueng chik sangat menentukan kebahagiaan aneuk. Sangat menentukan kebahagiaan geutanyoe. Dan bèk neumeunikah adak jeuet. Meunyoe mak ngon yah ataupun keuluwarga neuh hana geutem, bahkan terjadi haba sindiran yang membawai kepada sakitnya perasaan dia tameunikah, leubeh sakét meunyét-nyét keuluwarga daripada inyét-nyét lé gob. Nyan bak tapaksa tanyoe, beunyan hai memang nyan jodoh tanyoe. Nyan jodoh teumeuseu ka jeuet lah, oke, takdir Allah Taala, nyan jodoh tanyoe. Nyan. Cuman lé geutanyoe kan na geubri pilihan cit, walaupun até ka jodoh hana tadoho seh. Nyang taneuk peugah, bèk sampai lheueh tameunikah deungon keuluwarga tanyoe peudaleh tanyoe. Watèe hana bahagia, tajak lapor bak keuluwarga, ikheun, "Kan tanda kupeugah uroe nyan bèk nyan, nyan cukup sakét." Sakét that ipeunyét-nyét lé keuluwarga daripada ipeunyét-nyét lé gob. Óh lheueh nyan nyoe aneuk dara ataupun aneuk muda nyang gohlom neumeunikah, nyang ka hana tapeugah lé, nyang ka lheueh, tinggai nikmati apa adanya. Jalani apa adanya. Droe tanyoe nyang muda nyang gohlom tameunikah, geunaseuhat lôn jameun lé gurèe lôn. Dudoe lôn tanyong bak mak lôn, sabab lôn lôn meunikah ayah hana lé ka meuninggai. Tinggai mak. Lôn tanyong bak keuluwarga, di ateueh arahan gurèe. Meunyoe teukeudi taneuk mita keuluwarga, geupeugah lé gurèe, tanyoe na ma teuh, tanyoe na keuluwarga teuh, taci tanyong ilèe bak peurumoh tanyoe nyan. Andai kata jadèh nikah, ék itueng ma tanyoe keu ma jih. Sabab peurumoh geutanyoe siat sagai teungku. Peurumoh geutanyoe teungoh sajan geutanyoe. Meunyoe kon sajan geutanyoe dalam kama, peurumoh tanyoe nyan berubah fungsi dengan bermacam warna. Ngon ma tanyoe, ék geutueng nyan keu aneuk. Tanyoe na adoe teuh, ék item hôi a keu peurumoh tanyoe. Meunan cit tanyoe ureueng inong, ék tanyoe na adoe teuh, keu lakoe tanyoe item keuneudeuet. Lé lakoe geutanyoe geutem kira nyan adoe, keuluwarga tanyoe ék nyan keuluwarga geutanyoe. Keuluwarga geutanyoe tanyoe tatem jeuet keu keuluwarga. Tapi meunyoe hana geutem geupeugah, bèk aneuk meutuwah. Watèe kah ka teubiet, kah kajak barangkaho, peurumoh keu tinggai rumoh. Meunyoe teukeudi hana geutueng lé keuluwarga, meumasalah awak droe keuh. Nyan naseuhat gurèe lôn, naseuhat ureueng tuha-tuha watèe nyan, watèe lôn gohlom lôn meunikah. Dan ata nyan dudoe lôn, lôn peugah bak ureueng laén. Pakon? Karena nyan pengalaman yang terbaik yang geubri keu geutanyoe. Tanyoe nyang muda-muda bèk tajak peutimang cinta. Ah watèe hana cocok cinta nyoe, brat, hana teumpat peugah haba. Doa ureueng chik peureulèe. Meunyoe hana geutem doa lé ureueng chik, susah untuk mendapatkan kebahagiaan. Kan sabe tapeugah, uroe nyoe tanyoe nyang kana rumoh, tanyoe uroe nyoe na moto teuh walaupun hana-hana göt, beurangkaban lah, na pèng tabacut-bacut sapeue. Nyan hai teungku meutuwah, kon cara geutanyoe bak tamita, tapi doa ma teuka geuteurimong lé Allah.